Ahee, namukela nakambe ka Master Xitsonga Analyst channel. Yeah, of course mi ta hi kha hi leka ri stylist loyi hi nga ta hi kha hi n'wi linka, of course, na Xigaza Mondays na Hosi Ngove Mr Post. Ku na mhaka ma ku na mhaka ma. Yeah, so initially leka ri stylist i sungula a posta this poster a kombisa ku ta kha ku na Hosi Ngove le Royal Time. Ha guys, loko ni kha ni cheka like ka ti-comments, even ka post ya yena laha, ni tlhela ni cheka na vanhu lava ni nga na vona ka Facebook, like a ku na negative energy blind against this event. Like vanhu lava a ku na negative energy. Leswi of course a swi ta endzhaku ka loko ku rhange ku ya Benny Mayengani leyi. Se vanhu a va nga ri ku swi tsakeleni ku Hosi Ngove a va a ya leni a kha a kombisa ku ve nge yi. So swi tikomba swi veke leka ri stylist ehansi ka ntshikelelo. So na ku mhaka leyi a yi n'wi julukisa leka ri stylist because hi vone se a vuya update the line up. Mara leswi ke hi tlhela hi xi languta i na i message lowu a nga wu tsala ku komba ku himpela eya na ku mhaka leyi yi n'wi xewisa leka ri stylist la nga fika a tsala ku we hosi ku na lava nge namuntlha wa hemba a nge yi tati royal ni kombela i va komba ku a wa ka va munhu we hi leswi a nga fika tsala swona leka ri stylist. Se loko hi fika hi cheka la hi tlhela hi swi vona ku himpela se update na line up. Leswi swo kombisa ku hayi a ri rhumela leka ri stylist a ri ku julukeni a swi vona ku heyi yi nga hetelela yi nga chayangi kahle ni. So as you can see, i vuya adda more artists ka line up ya yena. Ku na reason ya sweswo a ri ku chuha a lo chuha swa twala sweswo la nga fika chela i Suduwele. Suduwele yin'wana ta artist leti yi nga ku trendeni at the moment. Liya Suduwele a duwele mi nga ma n'wi hleketa hi n'wi veke ka number 2 ka top 10 ya mina ya 2023. And then of course a tlhela chena Papa Rhulani. Papa Rhulani ko munhu loyi a rhandziwaka kahle ko ti-artist leti u kuma ku a yi yona yi pfa yi kokela tlhelo mara vanhu va yi rhandza va yi rhandza swinene. However hayi swi tikomba leke ri style swi tirha swa yena because a ku tele le royal le ku hambi mina ni nge koti ku jaja ku whether a ku tali ku tlula minkarhi leyin'wana or ka njhani. Ayi, I can't judge, I can't judge. Mara as you can see, crowd kwalano a yi tele. U ku tele na Hosi Ngove loko a performa vona va kha va yimbelela kwalani a swi komba va tsakini na vona. Se leswi faka swi hi bayizisa ku njhe a vo ngo tsala ka Facebook ntsena mara ivi ka event va tlhela va ya na ma yi kumela mhaka leyiwa. So hi leswi a hi ta mi update-ela swona sweswo ku heyi leke ri stylist mhaka leyi a yi n'wi rhumerisa swinene. However hayi swi famba kahle hi nga ku congratulations to yena leke ri stylist and Xigaza Mondays. Ha se i brand swinene, i brand swinene i le ku tirheni misa lowu hi leswo. Wa munhu wa kona i sendele yena n'wi vono. Ka gift mi nga ta famba mi sala hi hala ncileni mavhilwa mambirhi ma continue ya xikontirini. Xe ka vanhu hinkwavo ya ni nyika tshinya vantshwa ya lowo nwa tiya na masi ya swihlangi yi na ku heteriwa masi man'wana mi ya kha ya cheriwa tiyeni xe ya futhi ni yisini hansi.